Ид аль-Адха – праздник жертвоприношения. На праздничную молитву в Центаройской мечети имени Абдулхамида Кадырова верующие собираются с самого утра. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, уделял особое внимание совершению праздничного намаза. Глава республики со своими соратниками также пришел выполнить важную настоятельную сунну. Верующие слушают проповеди имама и читают такбир, восхваляя Всевышнего. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Ibrahim peygamber değil selam khaysun değil yüzer ataat yani وصل değil yüzer حلق سو şeytan yüzer sadaqni ma khirsan İbrahim peygamber değil selam khaysun dohta min hun la yasna Jibril malaiko değil selam khaysun değil sa'a malaika dohta din mesela yasna el şey der elirsun şapurun delal haymata zi'a izelirsun adam sürtiyet derler sometti شيء دعوة شلاش إبراهيم بامر وشتيل سلام خير سنة إس إزر جعل دربور سن جلر دشلاش إس إزر جعل جنبارم زابيت سمت يعني وحن أسرع سع أسرع لو صوت إلى أدم سرتيت جبريل الملائكة وحن قش دوش أسرع قصد دوش تلدا خدو خون عوض خلوش ودير حق عائلته سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح الله دال تسبح على الشر ديل حافظو ديل عم خص حافظ عبس الوشول ديل في خوزو دال علور مدار شام خصاو صحفي عليرتو خصاو صحفيرتو بودي سندال بست علور مدار شام خصاو صحفي عليرتو خصاو صحفيرتو هر بودي سندال إس أزر جاد علور دارك شام خصاو صحفي الله شهادة وشلوش داخنخ فرت وللبار إبراهيم بيمان ديل سلام خيلسون سون دي أز ديل حويتين وسمعت عليرتو وخلق دال دوحتا من الله سنجد دوش عليرتو. Говорили здесь и о том, как правильно проводить ритуал жертвоприношения, ведь в некоторых случаях верующие допускают значительные ошибки. سون أستن الله وين تحر زامن أدمي جوز الاشتقلقة يلخص اشناعي جز كيل مخاد بوي أو إيش دينها مقردات درجي شيء شوك وانسي شيء كوكورتي شيء نعرتي دول ده المخبن في البيز هيك لجو لكيل ليش وزنا كيل مخاد شوك وصعونا يتريو أراد الوجدها شوكو تسوني تشعور بغيردات حيغور بديه دي لوح تسوني شوكو حي لوح تنلوح يشوكو داق إكوا كورتا حي لوح تنلوح داق إتسون بوهويتش بسن شن عكيل هوكو تيري ريال أوزن يوي تن محصول صلو البوهاري مبويلة غرب المخ. Перед праздничной молитвой не возглашается ни азан, ни икама. Верующие выстраиваются в ровные ряды. Намаз состоит из 2 ракатов. Во время него произносится больше такбиров, чем обычно. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Совершив молитву, богослов Адам Шахидов прочитал для собравшихся праздничную проповедь, после чего у верующих главный обряд – заклание жертвенного животного. В доме главы республики весь день звучат слова восхваления Аллаха. В священный праздник богословы читают мовлид. Во дворе идут приготовления к жертвоприношению. Для главного обряда Ид аль-Адха подготовлены 7 верблюдов. Это одно из животных, которые входит в число жертвенных. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عين إيرة سنة غربنا خذ أمكلنا ورصحك نيتنا الرمزان وكلوينا. Во время жертвоприношения присутствует вся семья главы республики Аймани Несиевна, президент регионального общественного фонда имени первого президента Ахмад Хаджи Кадырова, также супруга главы и дети, которые являются хранителями Корана, кроме маленькой Ашуры, но и она готовится стать хафизом, как ее братья и сестры.
Bismillahirrahmanirrahim. Dal berki doyledon. Dal dik bahri toyl dal berki doyledon. Dal berki dal obal dal olmuş. Dal berki dal obal dal. Bismillah. الشما شين كومارش الليسة شين دنيا إيه شيء سيل دي نقشاشن رمضان أها وزغل وش دال قبل دوي. Согласно Корану, праздник Ид-аль-Адха связан с историей о пророке Ибрахиме, да будет доволен им Аллах, который, по воле Всевышнего, должен был принести в жертву единственного сына Исмаила. Пророк проявляет высшую покорность Творцу. Ибрахим был тверд в своем намерении исполнить волю Всевышнего. Это оказалось испытанием, и по милости Аллаха жертва сына была заменена барашком. غربن قابل دويلة دالوي مخ خوين بوصل بده مستري عيد قابل دويلة ألا سون هق يقرح ما دق ساغ داق نتهنا وين بتشحوا أيمان يسأل أستوشسا بجنشسا إمكلشسا مسكش ناهي غربة ديتش صار داق إساغ بحندلش وين مخ وقام دال بالغ عالش دي دلش دق صوت دسار دينرك. Мясо жертвенных животных раздали малоимущим и многодетным семьям и сиротам. После обряда жертвоприношения глава республики пригласил всех собравшихся в дом, где богословы прочитали мавлид. Поздравить семью Кадыровых с праздником Ид-аль-Адха приехали как соратники главы, так и потомок кунта Хаджи Кишиева. Сайфуддин Ибрахим выразил свою благодарность Рамзану Кадырову за его регулярное внимание, оказываемое малоимущим, и за значимую роль в распространении истинного ислама и тариката в республике. نسأل الله سبحانه وتعالى الأمن والأمان لكل بلاد المسلمين إن شاء الله. دال مصوب صنع مخشنا دال فرحت ومارش والويق دال مخك بحنا دينا مارش وانا زعنرش دنيا عالم يحبسهم ناحن وقع يرجوش مخك من كتل ما شرف فرحت ودا دنيا جمصر متى يرجع لك حاجة يدوزلوا وان أولش بارك الله يقدر يشتغل مارش الله شيء قاعد يسردات شو بارك الله بقولش شيء دايش تلقى الواحد دايش سوى تأويتين شيء دينين داس حجز إلى سلاحتي شوال هذا أصحاب يعني يضيع هو وشرحه هرديك بلا شوال مالخ باش تعمش بهم داس الداق ما تعرف صحابين خل بوش بول نيس خل بوش بول نيق أستاذ حجز دار غيدي تالتنس وحبيان تولربين شو دايش حبيان خل بوش بول نيق حاجين برئيس أق هذا استعن داقي هنا Алхазур Керимов, Исмина Гацаева, Халид Мавсаев, Джамал Аль-Хаджалиев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Новости.